Takokte buk song tabuk je Tripurani cabinet minister khorong ni tong tong usin Tiprasa nengui pusanai cabinet minister borok tam ni bagoi kisa abono tui khorang tisaya je TBH ni je president dengka chairman dengka je bokok sai tongmani song abono tabuk kok borok romance bai khlari maya abo borong thani syllabus kurei master kurei tam bahana phunugui tongo obo haike Tirprasar no thoki tongo norok kaham kaino saiman na onek bosor romoi Tirprasar no jesa kapan tola khiklainani jesa kapan Tirprasar no yarung yakung khawoi khiklai tonnani murkho thramoi tonnani lekapora kusugo karimaya khainani abo jotto ষড়যন্ত্র borong thani nungbai kaham kok sawi tamni saka borok biang isu phunugri ka gai ta hokte buk song aboni bagoi no khorang tisana nango tabo ruling party ni je cabinet tongnai minister khorno sini minister khorno tongo ang mungsali anor kaham kan siniman na sabo borok tabo abono tui belai khai sarcha khai nango borong ni busabuti nungni bo bisto tamungnai jotto Tirprasar ni bo bisto tamungnai porinani khetre tamungnai aborno wansogoi khorang tisalainan nango haike tai TSF no ba ang sanai norok joton mildi joton TSF buma bodol friends tongmani jotto mil lai gabon tui kaisa andolon suru khaidi nangkai sara Tripura block khaidi obo tai india obo haike mang 5 বছর ni pore 10 বছর ni pore henoi mang borok kaisa isu phunugoi borok abuno sungo tola khiklai tonnai aboni bagoinu sung jesapan leader neta undi khorang tisana nango nangkai sung ongkori phain nango sarkarni ongkori sung sring khai sung lamo protest ma khainai abosar satin tei ubai kurui sung kemuni birodiya sini bobisot ni bagoi sung andolon khayu okok to saiman ble angkai abono toi ang norong thani video khaipeyu baksa ba chaja ni kogromno tam kai ang jatak kubuya abnon chawo sini Tirprasar jasa jaga phano bujakna ni tokjakna ni lekha pora dik dabu tola khiklai jakna ni jasa tike pano tola tonna ni kai noro bubagara ni message ro khona kana bubagara tam saklai ka jasa kai pano mane kusugo kaime khaina nai suno jasa kai pano mane sini community no tola khiklai oi sukma ni abo kaisa stai tumung sido nono buthana bunangya nono tokthana bunangya nono bobo haikai tola khiklaina ni abo borong thani tongo jotto unkai borok je kono office adloto tongnai je officer koto rok jotto no borok technique abo jotto sarkar bai juk borong thani mangsi chabi unkai tamni bagoi gata triplan tini sanan nang ka borok sung buji thai tongo unkai norok cabinet tongnai rok minister rok tabuk BJP tongnai rok norok ongkhor phaina nango istifa rinan nango norok aron ni ko goi phai lamo andolon khai nango sini Tirpras sabuti ni bobisot ni kok nei norok ongkhori phain nango ani kok kubiyan rok comment ni bising sadi ang samani kok rok belai nangkungmani kok kintu kebo baksaba okokno naya haikai naisigu ngkai te takok te buksom je tabuk ষড়যন্ত্র চলি tongmani phatar haste rogo bonorok nukna je EVM machine tui borok je sarkar phaina ni bagoi chai tokui tongmani sob সময় no borok obo haikai EVM machine tikai khogoi sarkar phai tongmani borok je sakai pano kaisa dofa kaisa jati no tola khiklai borok simin kusuk raj to chai tongmani obo hainai tongo ngai o bartha kotro jot tonino odigar tongo jot tonino banchinan odigar tongo jot ton jan dormo khairani bo odigar tongo abo jinis no pogoi thangbayu ngai মন্ত্রী রক মিনিস্টার রক কোনো আন্তই yo link nani kok roi nin ram mondir rok public rok khaina ki khaleka nung sarkarle amti yo thanani uchit ja nung jotno sima naisnai tamo minority tamo uchnis ni salaimani abo hairok jot to bose saman khainai nang sabka sat sabka vikas mani kok rono borok pogoi thangu samung khaimani ulta aboni bagoni sung Tirprasar sima bujinai Tirprasar ni je sijak nukjak sikito hinero noro khorang te sanai bagoi bai dongdi tamna kinan tong sung bobai to bulainan toklainan thangya sini andolon sung
ma khainai andlun khayakai ki chumanna nikurui khorang mati sanai nagai sara Tripura bonda khoklai road block rok ma khainai obsar jakte kuno upai kurui aboni bagoi no ang no koyo buba garabo barbar sao thansa tongdi je phainai patrhani tomo kosoni busabuti rok chung hai community kaisa no Tiprasa community no borom nasik malia selang jaksuka je sakapan chokomor sumnan nayu oboni bagoi no chung belai khai kha kutuk khai wansungani dorkar hai ka sa sai no ang pai ka next video ro phai no no thain hai kok sapinai khulumbai ka hambai